Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia video-ona. Ian class 4 maths-ni numbers part 2 ong·enga. Question number 5. Write the following numbers in expanded form. Tade on·sogimin number-ko expanded form-o sena gita nanggen. Skanggipa number A, 2643 equal to. Da·ode jakrachini count ka·bo, ones, tens, hundreds, thousand. 2-ni place value-de 1, 2000 ong·gen. 2000. Indakemna plus, indakemna chanbo, jakrachini ones, tens, hundred. 6-ni place value-de 1, 600 ong·enga. Uni gimin 600, indakemna plus ones, tens. 4-ni place value-de 40, uni gimin ino 40, indakemna plus, last-gipade 3. Ian ong·jok expanded form. Da·ode number B, 8760, ini expanded form-ko sena gitade, jakrachini count ka·chengbo, ones, tens, hundreds, thousand. 8-ni place value-de beta ong·enga, 8000. Indakemna plus ones, tens, hundred. 7-ni place value-de 700. Plus, indakemna ones, tens. 6-ni place value-de 60. Plus, last-gipade 0. Indakemna number C, 71168 equal to. Jakrachini count ka·bo, ones, tens, hundreds, thousand, 10,000. Uni gimin ia 7-ni place value-de beta ong·enok, 70,000. Maina jakrachini count ka·ode, ones, tens, hundreds, thousand, 10,000 ong·enga. Uni giminsa 70,000. Iako indake comma on·aken. Indakemna sign-de plus. Digit ge·gittamni ja·mano indake comma on·ronga. Inoba digit ge·gittamni ja·mano comma. Inoba digit ge·gittamni ja·mano comma. Indakemna da·ode ia 1-ni place value-ko nibo. Jakrachini count ka·e ones, tens, hundreds, 1000. Uni gimin, iade 1-ni place value-de 1000, sign-de plus, indakemna jakrachini count ka·bo ones, tens, hundred. 6-ni place value-de 600 plus, indakemna ones, tens. 6-ni place value 60, last-gipade 8. Uni gimin plus 8. Question number 6. Write the following in compact form. Da·ode on·sogimin iarangko compact form-o sena gita nanggen. Manede iarangko na plus ka·na gita nanggen. Skanggipa, aichi rough calculation ka·e mesokatgen. 8000. Indakemna ja·made 500. Ikode jakrachibak inesa sebo. 0, 0, 5. Pangnan plus ka·ode jakrachini indake tongtong sena nanga. Indakemna ini ja·made 20, ikoba jakrachini 0, 2. Indakemna 1. Da·ode ikona plus ka·na nanggen. 0 plus 0 plus 0 plus 1-de 1. 0 plus 0 plus 2-de 2. 0 plus 5-de 5. Indakemna 8. 8521. Uni gimin, iano ong·atgen 8, 5, 2, 1. 1, digit ge·gittamni ja·made comma. Indakemna ini ja·manode number B. 50,000 plus 6,000 plus 400 plus 90 plus 8. Rough calculation ka·gen. 50,000. Indakemna 6,000-kode jakrachini sebo 0, 0, 0, 6. Indakemna 400, ikoba jakrachini 0, 0, 4. Ini ja·made 90, 0, 9. Ini ja·made 8. Da·ode iko plus ka·bojok. Da·ode 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 8-de 8. Indakemna 0 plus 0 plus 0 plus 9-de 9. 0 plus 0 plus 4-de 4. 0 plus 6-de 6. Indakemna 5-ni kamade dongja, uni gimin 5. 56498. 5, 6, 4, 9, 8. Indakemna digit ge·gittamni ja·mano comma on·bo. Ian 56,498. Number 7, put the correct sign, greater than or less than. Ia sign-ra ong·jok greater than, ia sign-ra ong·jok less than. Greater than-ra ong·jok dal·batako miksonga, less than-ra ong·jok chonbata. Number A, 4269, ianora 4816. Da·ode ge·gnian 4000-ni dolrara ong·enga. Dakemna 4, iaba 4000-ni dol ong·a, iaba 4000-ni dol ong·enga. Dakemna 4-ni ja·mano iade 2, iade 4-ni ja·mano 8. Da·ode ia 8-ara 2-na bate dal·bata. Ini giminsa 4816, iade 4216-na bate dal·bata. Iade ina bate chonbatenga. Ini gimin anga less than sign-ko on·gen. Ia less than sign, ia greater than sign. Iade ina bate chonbata, ini gimin less than sign. Number B, 53896. Iade 53806. Da·ode ge·gnian 53,000-ni dolrara ong·enga. Da·ode 538, ichiba 538, uan apsan grikaia. Da·ode 538-ni ja·mano inode 9, inode 0 ong·skaenga. Da·ode ia 9-na bate 0 chonbata. Ini gimin, this one is greater than this one. Ini gimin greater than sign-ko on·na nanggen. So this is greater than this one. Number C de 7286, iade 7234. Ge·gnian 7000-ni dolrara ong·enga. 72, 72, uan apsan grikaia. Da·ode 72-ni ja·mano iade 8, iade 72-ni ja·mano 3 ong·skaenga. Da·ode ia 8-ara 3-na bate dal·bata. Ini giminsa 7286 de 7234-na bate dal·batenga. Ini gimin ianode maiko on·gen, greater than sign. Ian, ia number ina bate dal·bata. Number D, 2308. Ianode 2038. Ge·gnian 2000-ni dolrara ong·enga. 2-ni ja·mano iade 3, ianode 2-ni ja·mano 0 ong·skaenga. Da·ode ia 3 de, ia 0-na batede dal·bata. Ini gimin, this one is greater than this one. Ini gimin, greater than sign. So, 2308 is greater than 2038. Number 8, arrange the following numbers in ascending order. Da·ode ia on·sogimin number-rangko ascending order-o arrange ka·na nanggen. Ascending order manede chonaoni dal·aona na arrange ka·na gita nanggen. Skanggipao chonbatgipa number-ko nibo. Gimikan 3000-ni dolrara ong·enga. Iade 32, iade 39, iade 37, iade 34. Da·ode chonbatgipa number de badia ong·enga? 2. Ini gimin ia number chonbatgipa inemna ma·sina gita man·aiaha. Gimikan 4 digit donggiparara. Iaba 4 digit, 4 digit, 4 digit. Gimikan 4 digit-rara. 4 digit ong·jokode, gimikan apsan digit-rara ong·ode, aro gimikan 3000-ni dolrara ong·ode, skanggipa number-ni ja·mano gnigipa number baita uko check ka·bo. Demna gnigipa number de inode 2, inode 9, inode 7, inode 4. Chonbatgipa number de 2 ong·enga, ini gimin ia number chonbatgipa inemna ma·siaijok. Da·ode chonbatgipako sechengbo 3, 2, 6, 5 digit ge·gittamni ja·mano comma. Demna ascending order-ode mairaka less than sign-ko on·na nanga. Less than sign-ko on·emina ina bate dal·kalgipa number-ko sena nanggen. Da·ode ia 2-na bate badia number dal·kalbatengachim, 4 dal·kalbatenga. Ini gimin 3, 4, 6, 5-ko segen. 3, 4, 6, 5. Dakemna da·ode less than sign-ko on·taibo. Dakemna 4-na bate dal·kalgipa number de 7, ini gimin 3, 7, 5, 6-ko segen. 3, 7, 5, 6. Dakemna 7-na bate dal·kalgipa de ia 9. 3, 9, 6, 5-ko sena nanggnok. Less than 3, 9, 6, 5. Maini gimin ascending order-ra less than sign-ko on·a? Ia number de ina bate chonbata, ia number de ina bate chonbata, ia number de ina bate chonbata. Indakgipako mesokna gita ia less than sign-ko on·a ascending order-ode. Da·ode ia chonbatgipa number-oni dal·batgipaona anga arrange ka·jok. Da·ode number B. 83927, 8892, 86754, 82 938. Da·ode ino number ge·gittamde digit ge·bonga donggiparara. Demna ino number ge·sa donga, digit ge·bri donggipa. Ian chonbatgipa number ong·enga. Unigimin anga chonbatgipako sechenggen 8892. Demna less than sign. Da·ode digit ge·bonga donggipa number-rangko check ka·bo. Gimikan 80,000-ni dolrara ong·enga. Unigimin gnigipa number-ko check ka·bo. Iade 3, iade 6, iade 2. Chonbatgipade 2, unigimin anga iako segen 82938. 82938. Oi, ino comma ong·ja. Inosa comma. 82938. Digit ge·gittamni ja·mano comma. Demna less than sign, 2-na bate aro dal·kalgipa number-de 3 ong·enga. Unigimin anga iako segen 83927. Less than sign, demna ina bate dal·kalgipa number-de ia ong·enga. Maina 3-na bate dal·batgipade 6. 86754. Da·ode anga ascending order arrange ka·aha. 8892 less than 82938 less than 83927 less than 86754. Number 9, arrange the following numbers in descending order. Da·ode on·sogimin number-rangko descending order arrange ka·na nanggen. Descending order arrange ka·a ong·ode dal·batgipaoni chonbatgipaona arrange ka·na gita nanggen. Demna descending order-ode greater than sign-ko jakkalska. Da·siode ascending order-ode less than sign-ko jakkala, descending order-ode greater than sign-kosa jakkalskagen. Da·ode number A-niko niatbo. Gimikan digit ge·bri donggiparara. Gimikan 1000-ni dolrara. Unigimin gnigipa number-ko check ka·bo. Iade 2, gnigipa number inode 2, inode 7, inode 0, inode 6. Gimikna ode dal·batgipa number-de 7 ong·enga. Unigimin 1736 dal·batgipa inemna ma·siajok. 1736. Degimna inode greater than sign-ko on·skagen. Demna 7-na komi kal·gipa, 7-na komi batgipade, 7-na bate chonbatgipade 6 ong·enga. 7-ni ja·mano i·bagipade 6. Unigimin 1645 ong·gen, gnigipade 1645. Demna greater than sign. Demna 6-ni ja·mano chonbatgipade inode 2, unigimin 1248-ko segen. 1248. Demna greater than sign. Demna gimikna bate chonbatgipade ia 0. Unigimin 1059. 1059. Degimin number B. Number B-oba gimikan 4 digit ong·gipa number-rara. Demna gimikan 6000-ni dolrara. Unigimin gnigipa number-ko check ka·bo, gnigipa digit-ko check ka·bo. Jakasichini nibabo, 6-ni ja·mano 2. Demna inoba 2. Demna inode 1, inode 1. Confusing ong·kalamo. Maina inode 2, inoba 2, inode 1, inode 1, confusing ong·kala. Da·ode 6 2 donggipa ge·gni donga. 6 1 donggipana bate 6 2 dal·bata, indiba 6 2 donggipan ge·gni dongska. Unigimin gittamgipa digit-ko check ka·na nanggen, jakasichini count ka·e. Da·ode gittamgipako check ka·bo, 6 2-ni ja·manode 5, inode 7. Da·ode ia 5-de 7-na bate chonbata, ia 7 dal·batenga. Unigimin 6278 dal·batgipa ong·enga. 6278. Demang greater than sign, ini ja·manode ia. Ina bate ia chonbata. 6257. 6257. Demang greater than. Da·ode 6 1 donggipa ge·gni donga. Unigimin jakrachini count ka·emna gittamgipa digit-ko check ka·bo. Iade 3, iade 2. 2-na bate 3 dal·bata. Unigimin 6132-ko segen. 6132. Demang greater than sign, last-gipade 6123. Da·ode 6278 greater than 6257 greater than 6132 greater than 6123.